Balaçıqlar, hoş keldiñiz bizim kanalımızğa. Bugün men sizge isteyim masal oqumağa. İnsanlar. Masalda çoq ikmet bar, yahşı diñleñ, balalar. Bitam aytqan masallar, diñleñ, Osman, Asanlar. Masalda çoq ikmet bar, yahşı diñleñ, balalar. Yahşı diñleñ, balalar. Terek. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, tılsımlı zamanlarda daa acayip bir terek ösken. Bu terek çayırlarnıñ bir çetinde qocaman olıp yüksele eken. O, sade terek degil, tılsımlı eken. İnsan kibi fikir, ey areketler etken. Tüşüncelerge dalğan bir terek eken. Künlerniñ birinde sıcaq küneş nurlarınen qızdıra. Bir zamanlar onıñ pıtağınıñ arasında raatlanıp içün eki dülber quş uça kelgen. Olar şeñ yırlaşa ekenler. Terek ise yapraçıqlarınıñ şuvultısınen olarnen beraber yırlap başlağan. Quşlar tereknen dostlaşalar. O, sade terek degil, tılsımlı eken. İnsan kibi fikir, areketler etken. Tüşüncelerge dalğan bir terek etken. Künlerniñ birinde sıcaq küneş nurlarınen pek qızdıra. Bir zamanlar o, onıñ pıtaqlarında arasında Raatlanıp içün eki dülber quş uçıp kelgen. Olar şeñ yırlaşa ekenler. Terek ise yapraçıqlarınen şuvultısınen olarnen bek beraber yırlap başlağan. Quşlar tereknen dostlaşqanlar. Canım, terek, biz seni pek begendik. Pıtaqlarıñ küçlü, yapraqlarıñ gül. Mülkün olsa, bir senen yaşayıq, mında yuva qurayıq, dey. Terek, elbet, mülkün birlikte meraqlı olıp, degen. Elbet, mülkün birlikte meraqlı olur, degen. Öyle de yaşağanlar. Biraz vaqıt keçken soñ, soñ terek üstünde daa yuvalar peyda olğan. Bütün quşlar birlikte şeñ-şeramet yaşağanlar. Terekniñ salqın kölmegine de sığınıp, tavşanlar ve diger ayvanlarçıqlar da raatlanğanlar. Böyleliknen bu terekniñ etrafında yaşayış qaynap turğan. Quşlar yükseklerde uçıp, uzaqlarğa közetip. Kelgenler. Haberler ketirgenler. Ayvançıqlar da öz yanıqlarını terekke aytıp bergenler. Terek bir yerde qıbırdamayıp tursa da, er şeyden haberdar olğan. O, ikmetli ve aqıllı olıp. Muhtaclarğa güzel nasiatlar berip, yardım etken. Künlerniñ birinde bu terekniñ yanında bir adam peyda olğan. O, küneş sıcağından saqlanmaq, raatlanmaq içün eñ körümli ve yüksek olğan teregin bu terek tübüne kelgen. Yazıq ki, bu adamnıñ göñlü temiz degil eken. Terek üstünde yaşağan yaşağan dülber quşlarnı körip ve Mında acayip ve dülber quşçıqlar bar eken. Men oları tutıp, bazarda satarım, aqça qazanırım. Terekni ise kesip odunğa çevirsem, dan çoq paralı olurım. Degen qaralı göñlüli adam. Özü terekniñ ise, terekniñ içinden saqlanıp da güzel. Güzel raatlanıp, keyflenip yata eken. Bunı eşitken terek ve quşçıqlar pek açuvlanıp, terek pıtaqlarını sallap başlay. Quşçıqlar pek açuvlanıp, terek ve quşçıqlar pek açuvlanıp, terek pıtaqlarınen sallap başlap, başlay. Quşçıqlar da bu adamnı quvacaq olğan, amma yetmey eken. Bunı añlağan terek quşlarğa, Menim urlaqlarımı alıp saqlanıñ, özüñiz de, dey terek mında, özüñiz de, det terek. Özüñiz de tez mından qaçıñız, dey. Quşlar öyle de yapqanlar. Terek öz küçünen quşlarnı öz pıtaqlarınen qorçalanğan. Üstüne tırmaşqan adamlarğa yuvalarını yetmege bermey. Buña adam pek açuvlanğan ve terekniñ pıtaqlarını kesmege başlağan. Buña bu arada quşlar uçıp ketmege yetiştirgenler. Adam ise daa ziyade açuvlanğan. Para qazanmaq içün terekni. Kesip odunğa çevirgen. Para qazanmaq içün terekni kesken, odunğa çevirgen. Bu faciadan çoq. Bu faciadan soñ çoq vaqıt keçken. Quşçıqlar alıp qaçqan ve güzel etip saqlanğan urluqlardan bir dağ peyda olğan. Bir terek yerine biñlernen yañılar ösken. Bu dağnıñ sakinleri terekke minnetdarlıqlarını bu künge qadar göñüllerde saqlap kelmekteler. Ve qoyıñız bizge pek çoq layk, yazıñız bizim kanalımızğa, Miskara çift sağlıqnen qalıñız! Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.